Keitou sa cakacaka tiko mada yani. Naka. Dou tama. Oi, oi. Oi, oi. Vakaturaga sa kei na vanua. Vua na gone turaga na Vunicakau. Vua na matanivanua. Vinaka sara. Vakaturaga sa tale ga i Wailevuleka. Vua na gone turaga na Takalakivu. Ua, oi, oi. Vakaturaga sa tale na lotu. Kei na kena iliuliu. Pita Navisobu. Kei na lewe ni vavakoso. Vinaka sara. Dua saka na ilakolako malumalumu dou sa raica. A mai toka dou matamudou. Weka ni vakadra. Na vakalevu. Kena kamunaga. Ni vakaraitaka tiko na matanibe lailai sara. Levu. Kena sevusevu. Au wainimata tiko ni vuvale. Mai solia tiko na lolo ena noda loma ni vale. Keitou mai dua vata tiko kina na loma ni vale. Baleta ni lailai sara dou raica tiko mai. Levu. Qo sa na tatau tiko mai i vanua, i noqu vanua. Ia saka. Vua na gone turaga na Galala Tina, vua na momo levu, na Tui Ba. Vua tale ga na i Namara, vua na gone turaga na turaga Tui Veikau. Vaka ka dina rawa ni keitou mai rogoca ni mai takali na bunigone. Mai vakacala tu dua ni rogorogo vinaka ena loma ni vale. Sa mai vakawa na gone tu ya, na turaga gone mai Dreketi. Sa mai vakawa. Sa tubu, sa ka levu, sa mai karua tale i kawa. Ko keitou mai vakavinavinaka, kena tabua tiko. Vinaka saka vakalevu. Vinaka. Tou tautaunaka tiko na qase. E toka e Dreketi. Dou vosa vakalougatataka ga na ka. Dou kua ni dou lewa mai. Vinaka saka vakalevu. Vakavinavinaka. Se dou dilika mai. Dou vakatara kamunaga qori, kamunaga tiko lolosi ni vanua. E noqu dela ni yavu. Vua na gone turaga na momo levu, na Tui Ba. Sosoraki atu. E. Aura. Au tara tiko mada ga na kamunaga. Na iyau. Sere vakaturaga tiko mada ga. Na kamunaga ni bula. Kamunaga ni dei. Tou veilomalomani tiko ga. Kauta ni na ca. Tou duadua vata tiko ga. Vakotori toka ga vakavinaka na yagodratou na budratou na gone. Mana. E dina. Au sereka tiko na wa ni kamunaga na yakavi nikua. Na ligadra na nodra momo na gone na loma ni vuvale. Kamunaga, kamunaga ni veiwekani. Kamunaga sa cabe tiko mai, cabe tiko mai na kena vosa rogorogo vinaka. Me vakaraitaki tiko na yakavi nikua. Kamunaga sa cabe tiko mai Qali Atila. Qali Atila. Vinaka. Vua na momo levu na gone turaga na Tui Ba. Vinaka. Cabe tiko tale ga mai ena vanua vakaturaga vei ira sa na gone turaga na Tui Vakatuiveikau. Vinaka. Na vakalevu na veivakaturagataki. Na vakalevu na veivakamenemenei. Sa dou cabe tiko mai, sa ciqomi tiko na nomudrau kamunaga. Vinaka. Ina vanua. Mai Wailevuleka vua na gone turaga na Takalaikiuva. I Vunicakau. Vua na matanivanua. Cabe saka tiko na gone turaga na italatala. Sa na gone turaga na Tui Savusavu. Kamunaga e ciqomi tiko na nomudrau cabe tiko mai nikua, sa ciqoma tale tiko ga na lotu. Vinaka. Campbelltown. Cabe saka na kena qase Rakiraki vei ira gone turaga na Tui Navitilevu. Sa mai kacivi au budra na gone ena yakavi nikua. Dou cabe tiko mai, dou mai vakayacora tiko na nomudou vakavinavinaka. Sa dina sara. A cabe tiko mai na lotu, au tukuna tiko na lotu, na noqu kila na marama mai Takali qo. Se basika i ke o koya ni oti na ku na 87. E lako duadua mai. Ia ni na mai dabe tiko na yakavi nikua, keitou veiraiyaki na qase ni lotu, qase ni lotu. Keitou raici ira na makubudra, sa vakamakubuni vakaruataka. Sa tubu na nona kawa. Sa mai veiqaravi ena vanua levu qo Australia, e rogo kina na yacana. Ena lotu, ena vanua, ena vuku ni veiwekani. Ia ni dou cabe tiko mai, dou kauta mai na kamunaga mo dou mai vakacabora tiko, me mai cabo tiko ena vuku ni somate ena yakavi nikua, sa ciqomi tiko ena yalo vakarokoroko, yalo doka. Au sa laveta vua na Kalou me sobu na veivakalougatataki. Dou kalougata tiko. Kalougata tiko na Momo Levu na Roko Tui Ba. Kalougata tiko na gone turaga na Roko Tui Veikau. Dou kalougata tiko na lewe ni vuvale. Ologi tiko na vanua e tolu, i Kubuna vei ira gone turaga na Vunivalu Tui Kaba. I Burebasaga vei ira gone marama na Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu, matanitu veiwekani na Tovata. Dou sa vakasorai tu mai edaidai. Lako tiko na dodonu, savasava, au budra na gone. Da veilomani tiko mai na vo ni mate. Da qarava vakalevu na noda itavi, ra vuli vakalevu na luveda. Me ra rawa ka vakalevu, soli vei ira na vuku kei na vuku vakayalo, me ra rawata vakalevu na veika eda mai dabe kina me da vakasaqara. Qai tawasei keda ga na mate. Mana. Mana. Ei, dina. Vakarorotaki mada yani. Na kamunaga saka na yaqona na iyau e levu, ka liu, ka liu, ka liu. Ei, dua, amudo, do, amudo, do. Na sa valevu. Sa mai saka tu mai na gone turaga na Momo na Tui Ba. Vinaka. Mai saka mai na gone turaga na Roko Tui Veikau. Vinaka. Sa mai saka tu mai na lewe ni vuvale na yakavi vinaka nikua. Raica ni keirau tiko ga na tomani tiko ga na vuvale lailai sara ena yakavi nikua. Mai tekivu tiko dou raica sega na ka e se tiko i loma ni matavuvale. Me mai dou lai lesu kina na vakavinavinaka levu. Dou cabe tiko mai kina na turaga. Nanumi tiko ga ni sa vakayacori tiko ga na bilo, dua na yadua na bilo yaqona ena kena hall. Sa caka tiko dua na wai katakata me da mai vakayagataka tiko. Sa na qai kerei ga ena siga Lotulevu me da mai qaravi lotu i ke, sa na qai mai caka tiko e dua na vakavinavinaka. Na kena vakabutari tiko e dua na vakayaka vakasigalevu me da mai kana vata ka da vakavinavinakataka kina na cau ni cakava tiko mai na turaga. Sa vakauasivi ni mai vakacagicagitaki tiko na nodra qaravi na marama sa mai kacivi. Dau tiko na turaga, tiko na gone turaga na Roko Tui Veikau. Tiko na gone turaga na Momo Levu na Roko Tui Ba. Dau tiko na matavuvale. Au mai dabe meu vakasavuya tiko na itukutuku ni vuvale. Sa mai noqu rogo tiko e loma ni vale me taudonu. Mana. Ei, dina. Vinaka vakalevu. Vinaka. A caka toka ga na gunu yaqona sa caka i sana ya. O, io, okay. Na gunu ya vaka kei na wai katakata ga tou sa vakarautaka. Vinaka. Vinaka vakalevu. Tukuna vei na nodratou qase, sega, ka wali tiko, so. Takala. Ena noqu bula voli ena veivanua ga, na mate ca na yaloqu e qaravi Jisu ga. Veitalia na veiwekani, a mai sota kaya tu ena noqu oca voli, au ga e vukui Jisu. Ka dau yaco mai na gauna eda qai tawase tu, me qai gole ena reki vakacegu kei Jisu. Sa bau kerekere, sa bau vakaraitaki tiko. Vinaka vakalevu, kaka. Oi, oi. Vakaturaga saka tiko i Navanua. Na Waibuta. Vua saka na Toraga na Sau. Vakaturaga saka tale tiko ga i na lotu. Na tikotiko saka ni lotu e Campbelltown. Na vanua saka i Rakiraki vua na Tui Navitilevu. Na vanua e tolu i Kubuna. Vua saka na turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Wa, oi, oi. Na matanitu veiwekani na Tovata. Vanua saka i Burebasaga vua na gone marama na Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu. Dua saka na batina lailai mai tubera saka tiko e matamudou na turaga na yakavi edai. Kila ni dou raici keitou saka tiko mai, dou sa kila na vanua keitou gole tiko mai kina. Na kamunaga, a vakaraitaki saka tiko ga ni dua na isevusevu lailai. A vaka saka tale ga kina e dua na waqa ni vola lala. Na wai ni matadra. Na ireguregu saka tiko ni tikotiko ni lotu. Ena tikotiko saka ni lotu mai Saint Mary. Na kena veiliutaki, na vanua saka i Daveta, vua saka na turaga na Vaka. Veiliutaki saka tiko na ilakolako na yakavi edai. Na turaga na chairman vakacegu ina vanua i Namanusa, vua saka na turaga na Tui Ravitaki. Na matanitu saka e tolu, Kubuna, turaga na Vunivalu na Tui Kaba, vaka saka tale ga kina na matanitu veiwekani na Tovata. Noqu vanua saka i Burebasaga, na gone marama na Roko Tui Dreketi, na turaga na Vunivalu. Na sa vakalevu. Sa rogo saka tiko na vuku ni veikacivi saka tiko ni Kalou ena vuku ni tikotiko saka ni lotu e Campbelltown. Kena sa mai kacivi saka na nona bula na marama sa mai biuti keda. Ra tiko saka tale ga na nodra veiwekani ena tikotiko ni lotu e Saint Mary. Na luvena sa koya Ana, na lewe ni vale nei Ana Re. Ra nanuma saka kina na itikotiko ni lotu e Saint Mary me ra mai vakaraitaka saka tale ga na nodra duavata tiko na kei na valenilotu e tikotiko ni lotu e Campbelltown. Vaka saka tale ga kina na vuvale ni Torana Sau ena vuku ni oloolo e bika saka tiko na tikotiko ni lotu, bika saka tiko na vuvale. Ni dou rai saka tiko mai ni tou lewe lailai saka tiko ga na wekamudou, tou tiko rawa saka na yakavi edai. Nuitaki ni keitou na ciqomi saka tiko. Dou vosota na wekai keitou. Sega ni dua na, sega ni ra tiko ira na marama, sega na daliga ni ibe tou rawata mai na yakavi edai. Ia na veika ga e sa ra bau kumuna na ivavakoso ena tikotiko ni lotu e Saint Mary, sa tou kauta saka tiko mai na yakavi edai. Sa nuitaki ni keitou na rai molitaki saka tiko. Ciqomi saka tiko na ilakolako malumalumu na yakavi edai. Vaka ga au sa kaya oti saka tiko, sa tau saka tiko na veikacivi ni Kalou. E sega ni ratou tu wale saka na tikotiko ni lotu e Saint Mary. Ni nanuma saka tiko na veiwekani, nanumi saka tiko na veiwekani ni da matavuvale vata saka ga ena tikotiko saka ni Tamada o Jisu Karisito. Ka ra nanuma saka tiko me ra mai vakaraitaka saka tiko na yakavi edai na nodra duavata saka tiko kei na so lotu. Ra duavata saka tale tiko ga na vuvale ena vuku ni oloolo tara saka tiko na tikotiko ni lotu. Lailai saka tiko na veika me vakaraitaki, nuitaki ni dou na ciqoma saka tiko na gone turaga. Marama sa mai kacivi, au kila ni sa yaga sara vakalevu. Sega wale ga ena loma ni vuvale, sega wale ga ena tikotiko ni lotu e Campbelltown, ena tikotiko ni lotu vakaviti ena vanua saka oqo o Serene se na vanua o Australia. Bau kilai saka ni dua vei ira na marama era bau ogaoga vakalevu e kena vakatuburi saka tiko na lotu i Jisu Karisito. Sa da mai rawa ni sa da qai mai lewena tiko o keda, sa da mai tiko ena gauna oqo. Ni dua ira era tekivutaka, era levu na kena ogaoga era qarava, na kena kunekunetaki saka tiko na lotu. Rawa ni da mai vakila saka tiko na kena kalougata o keda era sa qai mai tiko saka na gauna oqo. Mai balabalavu saka tiko na vosa ni kamunaga. A vakaraitaki saka tiko ni dua na waqa ni vola lala, vaka saka tale ga kina na isevusevu. Au sa vakacabera saka tiko na kena vosa ina lotu, ina vuvale, kina kena imuri, sosoraki, yatu. Au ciqoma tiko mada ga na kamunaga. Na kamunaga ni dei. Kamunaga ni bula. Kamunaga ni loloma. A tubu tiko ga na sala, qaravi tiko ga vakavinaka na tauvilomani tiko, qaravi tiko vakavinaka na budratou na gone. A tubu tiko ga na sala ki na ibulubulu. Mana. E dina. Na sa luva saka tiko mada ga na wa ni kamunaga. Na ligadra saka na turaga. Ra dela ni vanua vakaturaga. Mai Vunicakau. Na turaga na matanitu vanua. Mai na vanua tale ga ni sa levu na Waibuta. Na turaga na Sau. Kamunaga sa sere vakaturaga sa tiko ga mai na lotu i Jisu Karisito. Mai na tikotiko ni lotu mai Saint Mary. Mai vua na kena veiliutaki. Na vanua e Borotukula, vua na gone turaga na Tui Matuku. Drai vusa saka na gone turaga na Vakanidaveta. Vaka kina na lewe ni vavakoso. Sa lea sara vata sa tu mai na yakavi nikua. Lewe ni matanitu vanua e Tolu, mai Kubuna, vua na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Burebasaga, vua na gone marama bale na Roko Tui Dreketi. Vaka kina ki na noqu matanitu veiwekani na Tovata. Ciqomi saka tiko na nomudou kamunaga ena yakavi nikua ena yalo vakalotu, ena yalo doka kei na vakavinavinaka. Kila ni matata sa tiko vei keda na vosa ni Vola Tabu, ni mai kacivi e dua, kainani saka tiko meda tagi vata kei ira sa tagi. Ena nomudou cabe mai ena yakavi ni siga nikua, e dau vakaraitaka saka tiko ga mai e dua na ivalavala ka da dau volata vata o keda da sa kaya, da sa weka i Jisu Karisito. Ena yakavi nikua keimami cavuta na lotu na nona vakavinavinaka. Vakabibi ki na dua na bula yaga mai vakilai e Campbelltown, ka keitou kila tale ga ena yakavi ni siga nidai ni sega wale ga vei keitou wale ga. Mai vakila na lotu Uniting Church vakaviti e Sydney na nona yaga. Dina, vinaka. E dua tale ga na marama da kila ni o koya sa ciciva oti na cere. Sa valu oti na ivalu vinaka. Sa ciciva tiko ga me taura na isala vakaturaga. Koya sa vakarautaki tu ga ki vei ira era lomana na Kalou. Vinaka, vinaka. Dou cabe mai na turaga ena yakavi ni siga nikua. Sa ka levu tiko ga na vakavinavinaka. Ni da kila na sala e muria na wekada sa mai biuti keda. E dua na vanua qai dau lamata kina na noda lotu. Vata e kaya saka tiko na iVola Tabu ni kalougata na tamata ni mate ni tu vata kei Jisu Karisito. Vakacegu mai na nona cakacaka, ena muri koya voli tiko ga na nona iVola Tabu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na lotu. Ena yakavi nikua e vakavinavinakataki saka tiko ga mai. Mai vaka na kena veiliutaki na qase e Campbelltown. Na noda veinanumi tiko ga, na noda veiveiraici saka tiko ga vakalotu. Ka dau cabe mai kina na weka ni lotu ena yakavi ni siga. Vinaka. Sa vagolei saka tiko na nomudou kamunaga ki vua na Kalou bula. Me sobuta saka tiko na noda bula taucoko na nona veivakalougatataki. Mana, mana. Meda kana, meda lotu vakaukauwa, meda kana mai na vuana. Mana. Sau yawa saka tiko mada ga na mate na keda maliwa. Mana. Noda iliuliu saka tiko mada na Karisito. Lako tu mada ga na vakacegu na marama sa qai mai biuti keda. Mana. E dina. Ado. Do. Naka. Naka. Tama. Ua. Oi, oi. Oi, oi. Vakaturaga saka ina lotu i Jisu Karisito eda vakabauta, da vakadinadinataka ni semati keda vakavinaka tu na nona. Vakaturaga saka ina ivavakoso lewe ni lotu, a me tiko mai na yakavi nikua. Ka sa ra dabe saka na kena qase. E vei ira sa na gone turaga na Tui Matuku, a vaka ni Daveta. Oi, oi. I kau saka tiko mai na qase vakacegu. Naka. Ina tikotiko mai Ravitaki vua na gone turaga na na kena itaukei. Naka saka. Naka. I Kubuna. Ra lewena na ivavakoso lewe ni lotu. Ra sa gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Na noqu loma ni vale i Burebasaga, era gone marama na Roko Tui Dreketi na turaga na Vunivalu. Naka. Matanitu vei kei na Tovata. Era sa vakatawana tu na nomudou loma ni valelotu. Naka. E dua saka na kamunaga lailai sara, dua na ka lailai sara. Sa ratou vakatalai au tiko mai kina na vuvale. Na Wailevu Leka vua na Takala i Kiuva. I Vunicakau vua na matanivanua. Ka ra vakatawani tiko kina na matavuvale sa mai kacivi kina na marama eda sa mai talaca tiko na yakavi nikua. Dou raica ka lailai na kamunaga. Na yawa ni vanua dou ciciva mai. Dou bau kauta tu mai na nomudou iloloma kei na nomudou dina. Ni a dua dina na marama sa yaga vakalevu sara. Yaga vakalevu sara ina lotu, ina vanua, ina veiwekani, na vanua e dau vakasoroca voli o koya me kilai tu kina. Ia ni dau cabe mai nikua dou raica e lala tu na loma ni vale. E sega na ka e tu loma ni vale. Dua sara na kamunaga lailai me mai dolei kina ka vakavinavinakataki kina nomudou cabe mai na turaga ena yalomudou vinaka. Keu na vosa balavutaka ena sega ni vakaikuritaka. Balabalavu na kena vosa. Au cabera vakaturaga ina lotu, ina vanua, na kena imuri levu vatu. Ni qo tiko beka na kamunaga kei na kena vosa vakaturaga. Kamunaga mai na vanua, mai na lotu, sa cabe tale toka ki na vanua, ki na lotu. Kalougata tiko na veiqaravi me baleta na marama eda sa mai biuti keda. Sobu tiko na vakacegu ki na loma ni vuvale. Dei tiko na noda veivakaturagataki. Qaravi vinaka tiko na ogaoga sa tu na noda mata, noda imadamada na Karisito. Mana. E dina. Kacivi saka tiko na kamunaga. Kamunaga na vatu ni vanua vakaturaga. Kamunaga na ivono. Na ivakamalemale. Ni qai malumalumu, cabe tiko mai na valenilotu mai Senimeri. Kamunaga sa sere vakaturaga tiko mai na lotu. Na kena qase, na kena veiliutaki. Rakiraki vei ira saka na gone turaga na Tui Navitilevu. Sa vakaturaga tale tiko ga mai na vavakoso lotu Campbelltown. Na lewe saka tiko ni matanitu e tolu. Noqu valelevu saka mai Kubuna. Mai vei ira saka na gone turaga bale na Vunivalu, na Tui Kaba. Sa ra vakaturaga tiko mai Burebasaga. Vei ira saka na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, na turaga na Vunivalu. Sa ra vakaturaga tiko mai na matanitu veiwekani qaqa. Domoni saka na tovata. Kamunaga sa ra vakaturaga tiko mai na vanua na Waibuta. Mai vei ira saka na turaga na Savu. Ka levu saka tiko na vakamalemale. Ka levu na doka. Ka levu saka tiko na kena rokovi. Ni mai laveti e dua na kamunaga me dolei na ivakamalemale kei na kena vuniyaqona levu. Ni qai a cabe tiko mai nomudou vale. Qori sega ni keitou namaki na vakamalemale ni siga edai. Ni na mai tuberi tale e dua na kamunaga me dolei ni neitou a cabe tiko mai. Tou cabe tiko ga mai na ivavakoso na Kamudrau mai Senimeri. Keitou mai duavata tiko kei na ivavakoso i Campbelltown. Me baleta na oloolo ni rarawa, bika tiko na nomudou valenilotu. Ena nodra sa mai takali tiko na marama kilai levu ena buturara ni lotu e Australia. Ka da rogoca na kena irogorogo ni o koya e dua na marama e oga sara vakalevu ena lotu. Keitou veitalanoa tiko mai valenilotu, vakaraitaka tiko e dua vei iratou na neitou qase ni marama oqo a dua na marama e matai a kau vunau cake na dua na vanua e mai Australia oqo. Marama oqo. Vei au na noqu kila na marama oqo, kemudou na turaga. O koya na nona itutu vakavanua, o koya e bati. Nodra bati na gone turaga bale na Qarivalu. Ia au raici koya ni mai vakayagataki koya vakalevu ena lotu i Jisu. Au raica ni warai ni ka vou vua. Baleta na nona itutu vakavanua, bulataka mai o koya e dua na bula. Kau vakabauta ni mai veisau ga na nona tutu me sa mai qaravi na lotu. Sa mai vakayagataka o koya ni solisoli vua na Kalou. Kacivi koya na Kalou, kacivi io na nona vanua, kacivi io na nona bula. Ena vanua Australia, ena kena tutaki na colo tiko vata. Maleka saka vakalevu na veivakaturagataki. Maleka saka vakalevu na veivakamenemenei vakavanua, vakaturaga, vakalotu. Sa laveti saka tiko na nomudrau vosa ni kamunaga, sa laveti saka tiko ena valenilotu Senimeri na kena veiliutaki. Daveta vei ira saka na gone turaga na Vatu. Dabe saka tiko na qase vakacegu i Namanusa, mai vei ira saka na gone turaga na Tui Ravitaki. Na lewe saka ni matanitu e tolu. Sa cavuti saka na kedra icavuti. Vakarokoroko tiko. Sa laivi saka tiko na lomalagi vua na nodratou Kalou bula. Me sobu saka tiko na nodra veivakalougatataki. Kalougata saka tiko na ivavakoso lotu e Saint Mary. Kalougata saka tiko i Campbelltown. Rogoca saka tiko na dodonu na kena marama rau sa qai biuti keda. Siga mamada saka tiko na siga ni vosa qele. Eda vakalou saka tiko i Jiova me rau na bula mana. E dina na tabasaka rawa, kamunaga saka e levu na yaqona, kaliu, kaliu, kaliu. E dua, amudo, do, amudo, do. Vinaka saka. Sa turaga tiko ga ina vanua, ina lotu, e vavakoso i Saint Mary. Na me saka tiko na qase vakacegu, gole saka tiko mai na qase ni lotu. Eratou nanuma tiko na matavuvale me mai vakasavui tiko na itukutuku, me mai tukutukutaki tiko na itukutuku ni veiqaravi. Sa yaco tiko ena loma ni matavuvale ena vuku ni mai kacivi tiko na bunimani. Sa nanumi tiko me na mai vakayacori tiko na lotu na siga Lotulevu ena 10 na kaloko, ena mai dola tiko na nona kisi na 9 na kaloko. Na qai mai tekivu tiko na kena lotu na 10 na kaloko. Eda na mai yaco tiko na lotu, ena lai nanumi tiko me na lai kau lesu tale na yagodra ena vanua e vakotori voli tiko. Sa da na qai mai qarava e dua na ivakasigalevu ko sa vakarautaka tu na vuvale me mai vakacagicagitaki kina na bula ni nodratou iliuliu na gone. Na itukutuku oya e vakakau tiko mai na loma ni vuvale me mai vakasavuti vei kemudou na turaga ena yakavi nikua. Au vakacabera tiko yani na vanua ena vuku ni lotu, sa mai noqu rogo tiko loma ni vale. Keitou donu. E. Vitu. Walu. Au mai saka tiko na itukutuku, tukutuku ni lotu, tukutuku ni vanua. Cabe tiko na nodra itukutuku, sa cabe tiko na lotu tale ga, cabe tiko na vanua. Rogo saka tiko na dodonu na kena marama, donu saka tiko na nodra itukutuku na kena turaga mana. E dina. Tiko na turaga na yaqona sa vakarautaki tiko ga mai na rumu ni na gone lailai ya. Na rumu ni yaqona, qai lai lusi ga vata kei ratou na marama. Se cava? Dou sa kerekere na yaqona sa vakarautaki. Vinaka. Ia, vakaturaga saka tale tu ga ina lotu, na tikotiko saka ni lotu i Campbelltown, na vanua saka i Rakiraki na turaga na Tui Navitilevu. Vakaturaga saka tale tu ga ina loma ni vavakoso lewe ni lotu na vanua i Kubuna, turaga na Vunivalu na Tui Kaba, na matanitu veiwekani na Tovata, vaka saka tale ga kina noqu vanua e Burebasaga, na marama na Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu. Na loma ni vuvale i na Waibuta, vaka saka na Tora na Sau. Mai vakaobaoba saka tiko na yakavi edai. Vakavinavinakataka saka tiko ga vakalevu na lakolako saka tiko mai na yakavi edai na tikotiko ni lotu e Saint Mary ni tou mai ciqomi saka tiko na yakavi nikua. Ko sivia na vu ni veiqaravi kei na veika e sa qaravi na yakavi edai. Sa cavuti saka tiko ga na vakavinavinaka. Sa mai vakaobaoba saka tiko, sa nanumi sa bau vakasuburi saka tale tiko ga na itatau. Na tou na lai yaco beka ena bilo yaqona. Sa na oti saka ya, sa na kerea me na soli saka tiko na veivagalalataki. Rawa ni tou sa na bau gole sobu tale tu ena ilakolako i Saint Mary. Vaka dou kila ni siga tale tu ga ni mataka na cakacaka kei na veika tale e tiko me na lai qaravi. Nuitaki ni dou na lomadonu tiko kina na wekai keitou. Ni na soli saka tiko na veivagalalataki. Rawa ni na gole sobu saka tiko na igolegole i Saint Mary ena yakavi edai. Dou rogorogo saka tiko na turaga. Mai vakaobaoba saka tiko na yakavi edai, mai vagalua saka tiko na itikotiko. Vakasobura saka tiko ga na itatau mai na lotu ki na lotu. Sa kena irogo saka tiko qo me taudonu. Vitu. Au malai tiko na itukutuku ni tatau, tukutuku vinaka, tukutuku ni veiwekani, tukutuku ni veidokai. Gole saka tiko na galala, a dodonu. Salavata kei kemudou tiko na nona veitaqomaki na Kalou. Sa tiko mai na marau, na dodonu. Ka rau vinaka tiko na ogaoga ni bu ni gone na loma ni noda soqo tiko na vica na siga oqo. Qai noda iliuliu tawamudu tiko mada ga na Turaga o Jisu Karisito. Mana. Mana. E dina. Ia.